Patimung September talni thangnai salmari saringni jorani Ampura hatio ri baniya khwlainai Nilom Debbarmani mobile Nirmal Debbarma bai khogwi naharjakmani no sanwi Nilom Debbarma no Nirmal Debbarma bui tongmani no nugwi ri baniya khwlainai bukhuk Mithirani Debbarma thangwi mana khwlaimani. Phiyaba tabuk khe Nirmal Debbarmani bihik kaisa koktwma channel o sawi tongkha Mithirani ni bwsai no bu togo hwnwi. O sai tongmani no khwnawi nugwi Ampura hatio baniya khwlainai lukurok saka Mithirani bumani kwrwi bo mana se khwlaio hwnwi. Khwnai naidi puilani simi paithak jora tamo patiwi obo hai khe kok sichalaikha chini mangpili o. Sakare bai nwng tini tamni bagwi chwngno ma ringkha? Obo hwnkha hwnkhe ringmani khe mukhai. O Mongolbar o je Milon no Nirmol Debbarma bukha. Ha, hwnkhe bumani bisingo ang niji niji thangwi bui tongmani ekdom ukolok twi phaiwi o jaga o. Eko Nirmol Milon no bukha do. Hwnkhe bumani bisingo ang ekdom thangwi mana khai segwi ang mwtwi khe eko Nirmol no rohorkha. Ha, hwnkhe rohorma bisingo tabuk je kok saka Nirmol ni bihik Swarnalata, ani uporo kok saka. Hwnkhe obono ta kaisa borok dogan bwskango bui tongma nukha hwnkhe, o je mana khaithani thanai, mana khainai ni tamo oporad tong, abo norok sajadi tabuk. Je kok silchalaikha tak sabo silcha, Nilom de nini bagwi silcha naki sabo? Nilom bo silchaya, o Nirmol bo silchaya. Tabuk silchanai hwnkhe Nirmol ni bihik. Nirmol ni bihik silchakha ta, o nini bagwi hamya silchakha ta. Ani bagwi. Oh. Jebabe ani mung thuka, abo sana. Ma nono bo hini kok silchakha ta, bongno. Bo dagaro ang si, ang bono sikok khino hini. Ang bo o jaga sikok ya, bo ani pini bwsajwk, ani mwnai. Yang bujaknai hwnkha hwnkhe, Milom hwnkha hwnkhe ani toini bwsajwk. Ang oro tamo sana tong, ang mano ma khani biye. Obo hai kha. Hwnkhe mane borok tangwi bulai khe main gothona nang khe sai de man. Main gothona khai to abo bongni bepar. Borok mobile, mobile hin kwmao, kwmao hin salaimani ta. Hwnkhe mobile kwmao, kwmao hinwi borok sao, ano bo saka, ano bo Milom saka. Mobile kwmao ani gari o, Nirmol ni gari o hinwi. Hwnkhe hai kheno ang Milom no swngkha, "Mwnai, nwng soi soi kubui kubui de Nirmol ni dogan, ko Nirmol ni gari o nwng mobile po?" Ang ma swngnai bi hai diba na. Hwnkhe saka, hwnkhe Milom sao, "Hi, basui ang 100% ang bini ungko gari o no pogo." Hinwi sao, hwnkhe ani pogo paikha ang simi simi naikha ta. Hwnkhe ang tei tamo sasinai ba. Hwnkhe tabuk ani bagwi jebabe kok saka social media awai khai tongkha, ani opoman khai. Obono ang swngkha. Aphuru kebo tongo, gana gini rok kebo tong norok ja. Tongo, iko borok basui swngo se ano mana khaimani pura nuk tong borok simi eko nuk tongmai o, phano simi phani ta. Hwnkhe tabuk nwng kha aphuru mane buma de tong na kwrwi? Kwrwi, kwrwi, kwrwi. Ang mana khai khaikhe ani dogan bwskango judi o Nirmol Milom no bui bokhorok khatiwi GB hospital kwlai thang phuru Nirmol ni daitya mukhamu. Hwnkhe ang mana khaikhe ni tang ano oporad khai obo. Ani tangwi mung sana kwlai. Obono ang tabuk. Hwnkhe tabuk o je bujaknai Milom bai, tabuk je bulainai bumung ko, tamni boni bumung Nirmol. Borok hwnkhe nini tam kwlai? Tabuk o Nirmol ni bihik hwnkhe ani pini bwsajwk, ani bahan. Tabuk o bunai, wngko bujaknai. Bujaknai Milom hwnkhe ani toini bwsajwk. Ang tabuk tamo sana tei kaisa kok nini mwnai se nono abo hai kok silai tongo na? Ni kok silai tongo, oro to chwng bahan bahan, bahan bahan sile. Oro norok no buji sidi ta. Ang o jaga mana khainai thang thani ani tamo chaya tongwi ang tamo wngko oporad khai ang tabuk majra berjakna nangkha ani khubui dukho ang obo dukho ani. Mane khe, mane bahan bai bahan ni kwcharo se, mane norok mo nok kaisa hai wnglaimani kok. Ni mana to ma khaini bile hai ba. Mana to tabuk nwng bujak tongbo ang mana ma khainai, ang bujak tongo bo mana ma khainai. Bo sukbai to tabuk o jaga o ano majra bernani ya ba. Jebabe ani mung to saka. Abo. Hwnkhe je a bulai tong phuru kha, norok simi da mana khai na kubuni borok bo da mana khai? Ang no swkang thango. Ang swkang thangmani buibo thangkha. Buibo thangkha hwnkhe ang bo abini ukolok twi, ebe bwkhai romwi je thuk chakai thuk bukha. Milom no ta Milom no, Nirmol, Nirmol bukha ta. Hwnkhe obo ang simi samai bui bisas khai phano lukuno swngnai de. Milom kubui, kubui da Milom Nirmol ai bujak. Abo lukuno swngni ta. Aswkno ani kok. Hambai. O jaga o. Ang mane bono bwkhanai rok jaga mane ang cycle khlai. Mo cycle yang o jaga o no, o pakla o no, yang no hote, o sek no hote, o jaga o sutuk laimani. Hwnkhe thik o jaga o hwnkhe nwng sukurjak wngkha tei na? Kwlaikha. Kwlai aswk kwlai nai hwnkhe ang paka o se naikha. Ma oro simi no bukha na yang rogo bo kwlang bukha? Ayango, ayango mane. Nono buphuru oro kebo nuknai tong? Aphuru hwnkhe ani dar ano bo suka buphuru hwnkhe ani dara bai bachai. Wngkha mane, tangwi nwng mane mana khaikha ta, ani dara bai bachai, ani dara bai bachai bono kunu buya, sudu dagare hwnwi se doho, ani mwnai no tangwi bu hwnwi. Mane nono bui tongmani se. Mana se khaio, ani dara bai bachai kunu buma kwrwi, Nirmal Debbarma no kunu buya bo, mana se khaio. Aphuru, hwnkhe ang tei kaisa kok sana muchungo, ang bazar secretary no bo, mama, ano ko Nirmal Debbarma bukha. Norok tam khaimani hinwi ang saka, je chwng 2 din ni pore nai nai hwnwi, hinwi sai rohobo, je borok kunu justice naya. Tini bai sal bwswk je o second o secretary no je jano mano. Tini Mongolbar. Bono jano mano secretary no. Secretary no hwnkhe a dino no ang mane a dino hwnkhe wngkha kwlaio. Omo tang sogwi tongkha. 3 tarik, 3 tarik Mongolbar o. Tabuk se jora nono nini bagwi bazar secretary rok ba bazar committee rok kunu kok rok. Ini kunu kok phano saya. Borok Nirmal Debbarma no sungya, ano bo sungya, mane norok tamni bagwi walaikha, mane swngo kwnwi borok naharwi sungna nango. Mane kunu milamis kwrwi. Kunu kwrwi. Hingke tamo hingke tabuk khe bui sawi tongbaikha ba. Tamoni sa? Secretary no kunu jano gya hinwi sawi tongkha, ano opoman khaiwi bui onek khwnai tongkha ang khunjugo, ani para o bo sai tongkha, ang mane lumwi tongo, aswk khe kosto wngwi tongo. Tang khe ang tini khe mai bo chai miya, aswk khe sori hamya wngwi tongo, ani manwi bo maya ang. Tamo hingke tabuk phone, phone maya. Phone bo maya ang, mane ani bagwi kebo phano sai kwrwi. Ate hai tang khe ang mane bujangwi thwi tongkha hingke ano. Kebo phano si bazar committee bo kebo sai kwrwi nai kwrwi ani bagwi kebo mane kebo nungnai sanai kwrwi bagwi. Ang darai basi bo kebo ma mane bono buya. Ni tang hingke ang mane wngkha Nirmal Debbarma ni bihik sao. Ani bwsai tesa mungsa wngwi thangkha hingke nwng Nirmal ni thani no daito hinwi sao. Hingke ang bo tabuk tesa phano wngwi thangkha hingke bini thani no Nirmal ni bihik ni thani no daito. Hingke khe nwng to thana rogo bo thangma nukha PS rogo. Borok thana o sudu just phone mama hinwi bagwi hinwi se complain riwo, kuno kono mane case bo diya. Ati khaikha. Hingke tabuk nini phone to aphuru nini thani joto kaisa phone to? Ani thani hingke kwma phone kainwi tongo, ani kaisa, ani bwsajwkni kaisa, ani bwsajwkni phone kwmao, ani bwsajwk kwbaui pura last wngwi bo gari glass o rogwi thango. Hingke ani ma khajak hinwi tong sugo bo. Hingke ang bo khajajakya, bo bo khajajakya, chwng Radhanagar o nokhorkha. Hingke ani bwsajwk sao, ma ani phone tina ringjakliya hinwi sao, hingke chwng aphuru no logi logi call khaikha. Norok gari tonglo, gari kebro tong, nono gari bo? Kebo kwrwi, chwng Nirmal Debbarma, hingke tei Bijoy Debbarma, ang ani bwsajwk bai ukolok khajak, borok kwrwi gari bwskango. No gari o reserve tlang bono khe? Reserve twlangya, chwng chini nok ganani hingke kawi thango, dara norok oro thanai hinwi swngbai, Agartala thanai, chwngbo Agartala thanai hinwi chwng kawi thango ta. Hingke nwng khe aphuru Agartala tamo khaina thangnani? Ang hingke ani bwsajwkno hostel o tongna thango. Hostel o tongna thango. Hostel o. Borok khai bo jaga tang? Borok hingke doctor naijakna thango, ang bono le swngjakya dara norok oro thanai hinwi phone phano swngma kwrwi. Doctor naijakna thango. Gari mani gari khai thangna thango. Hingke khe ba mane phone to bini gari o kwlai phano mano, ba kwlai phano mano. Ada. Hingke bo khe bahai khe nahar hinwi nwng bwrwi khe confirm sai mankha? Ang hingke to mane bini gari o kaithangmani kebo kwrwi ni bagwi ang bono mane bono no nahao hinwi mane ma khai kebo nahaya bono. Hingke tabuk kok no kok salaina thaka hingke nwng o gari ni ongkhor bai bini gari o phano bini phone kok no kok kwlai tong rwkha. Nwng ongkhor thangwi kubuni passenger phano kai mano bini gari o. Mane je kono gari driver bo nwng khoroksa ongkhor thang khe muti mane bini phone rok da kwlai twrwng hinwi to ke gari driver phano nai naiya hai diba. Mane phone rok da kwlai twrwng bini manwi rok da pok kwlang hinwi kebo gari phiyok naiya. Hingke te koni passenger rok da kaui o phone rok bo twlang thaka amo rok bahai nwng oro wansuk. Mane passenger hingke kebo kaya borok chwng tabuk phano gari mane lock riwi paikha wngkha. Gari lock riwi paikha. Sa, o sanai sabo? Wng paikha. Gari paikha. Nirmal Debbarma sao. Bo nadi sao na? Mane nok, norok ongkhorma pore kebo mane passenger kaliya ta gari o? Kaya. Borok kwnwi thango doctor naijakna thango. Mane Kokborok khe o hingke bo thaisa tham. Hingke nong noro no bwskango 3 tarikh ni gothona je Milon bai Salman Khan hinwi hinlaimani borok bulai bwlwi na. Hingke nwng laphuru nuda nukha? Nukha, nukma khe ang noro no bini bwskango no puila swkango omo hai do, mane koyek din swkang tam mobile ni hinwi problem wngkha o. Problem wngkha mane 1 tarikh o phuru hinwi mobile malaimani kok wngkha, a din wngkha bazar ni din no, bazar ni din no mane ko in dara chini dokan bwskang, mane o Samakhan hinmani bo bwsajang twi phai, bono mobile sankha do. Sanmani hwnkhe Samakhan bihik tongo ukulok ukulok. Bo ukulok tongkha hwnkhe bo o Samakhan kunu saliya bihik sao. Ani bwsai khokya tang sikok sikok hwnkhe bo onek kok saka. Hwnkhe o nini hinmani phaikha ta, yang o kok sai mang gwnwi. Nini ta ani bwsaino sikok sikok hwn, tamo aswk hinba. Bo kok thangma kwrwi, kok thangma kwrwi tamo sikok hwn, borok mobile rinai hwnkha. Hwnkhe aboni pore onek, onek wngo koyek minute pore walaikha, walamani pore, pore bwsai ukulok twi phaiwi, bwsai mane kubuni jagani phaiwi, o nini hinmano onek ukulok twi phaiwi bwsai. Abo hai. Puila khe kok bai walai tongmani. Kok bai ni bwsai walai do, kunu Samakhan do kunu walai. Walai hwnkhe Samakhan no sudu mobile hini sankha hini da sini bwsai. Mobile sanna hwnkhe bihik, bihik ukulok phaiwi sabai ta. O bwsaino je o Nilom hinjaknai, o Salman Khan no mobile santhani je bihik kha nango ta. Bihik kha nang phaio. Mane bihik bwsaino sikok ya, sini sikok hwnwi. Sikok ta hinwi, ani bwsai kunu khokma kwrwi bono tamo sikok hinba hinwi. Hwnkhe pore onek koyek minute walaimani pore Salman Khan mane ukulok twi phai Nilom no onek buka, khapar khuni buka rikha, onek, onek buka, mane oro rogo onek jobo sore hoka onek mane o cycle aro mane wngko tongjak tongdo, aro ang wngko aro rata kini akhai bo bokhorok sari paikha. Tarpore bujangma nugwi, dara bwsang thangwi mana khaikha ta. Tabuk dara oro tei kaisa gothona hwnkha hwnkhe, tei kaisa oro kok sinijaknai borok sokphaikha do. Tabuk Milon bai Salman Khan borok se bulaio na. Tei kebo aro borokno bunai kwrwi. Bunai kwrwi. Phiyaba tabuk je Salman Khan ni bihik, tabuk kok thai rikha, bukhuk Mithirani Debbarma bo aphuru borokno bukha. Mane Nirmol no bukha hinwi. Nirmol no. Mithirani ni kunu kwrwi do, bo thangwi sudu mana hinwi khaio. Chwng oro tongo, oro no bulaio, bwskango oro chwng tongo. Bo kunu buya, mane borok bini bahai khe bwlai, mane bujakma nukha hwnkhe jotono mana khlai bujak kosok borok masa bujak wngwi nugwi mana ma khainai bwlai. Abo norok bo khainai, bui bo khainai, bui bo khainai, bwlai ma nugwi mana khailai, hwnkhe ba philai pailai na atwi ba. Jotono bo mana khainai thangkha ta atwi. Hwnkhe tabuk dara chwng abono chwng to saimano chini India ni constitution no tabuk mane chwla wngwi kaisa bwrwi no yak tisanani. Abo kunu somoy bo ekjon chwla wngwi bahai bwrwi borok no yak tisakha ba. Mane kok bai kok khalai mano do, abo eba ekjon bwrwi no yak wngko bwsak tangnani kunu odhikar se kwrwi. Bwrwi to jai phano tanglai kok khalai phano mano, mane chwla bai bwrwi, bwrwi no kunu dino chwla borok yak amtwi tangmaya bwrwi borok no. Hwnkhe tabuk je Mithirani Debbarma, mane borok kunu Nirmol hwnwi bumani kwrwi. Kunu buma kwrwi, ko sudu Nirmol hwnwi o samo thangjanai khe bono chwng o wngko Nilom hwnwi no buma nung. Ekdom khala khula no, khala khula no. Kwrwi. Mane kunu khe bo ukulok twi khai bu khai aswk.